Welcome back after the break. The Sri Lanka Book Publishers Association has announced that the inaugural Colombo International Children's Book Fair and Literary Festival 2026. The announcement came at a media briefing, and accordingly, Colombo International Children's Book Fair will be held from the 24th to 29th of this month at the Sri Lanka Exhibition and Convention Centre in Colombo. The Sri Lanka Book Publishers Association proudly announces the launch of the first ever Colombo International Children's Book Fair 2026. The organizers say it would be a landmark event dedicated exclusively to children's and young adult literature, bringing together publishers, authors, educators and young readers. They also added that their effort was not for another book exhibition but for something bigger than that. Accordingly, the event will include sessions for storytelling, poetry composing, drawing pictures, delivering speeches, experience sharing, making short movies and many other things which develop the innovative and creative side of the kids. අපි හැම වෙලාවෙම දන්නේ පොත් ප්‍රදර්ශන කියන එක ගැන. නමුත් අපි ලෝකේ දිහා හැරලා බැලුවොත් ලෝකයේ අනිත් රටවල් වල ඇයි ළමා පොත් ප්‍රදර්ශනයක් සංවිධානය කරන්නේ සහ ඒකේ අවශ්‍යතාවය මොකද්ද කියන එක සම්බන්ධව අපි යම් හැදෑරීමක් පහුගිය කාලය පුරාවටම අපි කරනවා. ඉතින් අපිත් චීනයට ගියාම නැත්තම් ෂැන්හයි ගියාම අපිත් හීන දකිනවා එවැනි පොත් ප්‍රදර්ශනයක් ලංකාවේ කරන්න පුළුවන්ද බැරිද කියලා. මට මතකයි බීජිං පොත් ප්‍රදර්ශනයේදී කොයිද එක කොටසක් තියෙනවා දෙමව්පියන්ට ඇතුල් වෙන්න බෑ, ළමයිව ඇතුළට දාලා දෙමව්පියන් යන්න ඕනේ එළියට. ඉතින් ඒ දරුවාට නිදහස දෙනවා පොත් තෝරගන්න. දැන් අපි කොළඹ පොත් ප්‍රදර්ශනයේදී එහෙම දකිනවා. ඉතින් අම්මා තාත්තා වෙනවා පුතා මේ පොත හොඳයි, මං මේ අවුරුදු 15කට කලින් මේක 20කට කලින් 50කට කලින් කියුවේ මේක කියලා පොත බලෙන් අරන් දෙනවා. අපි මේ ප්‍රදර්ශනයට සමගාමීව උත්සාහ කළේ යම්කිසි දරුවෙක් මේ ප්‍රදර්ශනය සඳහා පැමිණියාම ඒ දරුවාට පොත් තෝරන එකට එහා ගිය වෙන යම් වැඩසටහන් ගණනාවක් තිබිය යුතුයි කියලා.